Добры вечар, вітаем вас у нашай тэлекавярні «Вячэрні Віцебск» і запрашаем адпачыць разам з намі ў бліжэйшую гадзіну. Всім добрый вечар. Вітаю цябе, Юля. Вітаю, Іван. Так, сёння з вамі Іван Паючэнка і я, Юлія Юлія Дубро. Дубро. Так, «Славянскі базар», юбілейны фестываль, скончыўся, але атмасфера фестывалю яшчэ ёсць і ў горадзе, і ў нашай тэлекавярні. Усе ўзгадваюць, як гэта было. Хтосьці ўзгадвае канцэрты, хтосьці конкурс, а хтосьці тых майстроў, рамеснікаў, якія здзіўлялі сёлета на Праводзілі «Славянскім майстар-класы базары». нават. Праводзілі майстар-класы. Так, цэнтр гораду нашага быў адной такой вялікай творчай пляцоўкай, дзе можна было пабачыць розныя дзівосы. Ну, Віцебск заўсёды аб'яднае майстроў не толькі з Беларусі, нават замежжа, і ўсё гэта цікава, ўсё гэта праводзіцца на працягу некалькіх дзён. Можна нешта набыць, можна нават не Навучыцца, нешта зрабіць самому. Калі ёсць жаданне, конечно. Вось, ну і сапраўды гэта тое, што таксама варта пабачыць на «Славянскім базару» і варта ўзгадаць, як гэта адбывалася. Цяпер давайте паглядзім сюжэт, як гэта звычайна адбываецца ў нас. Прайсціся па вуліцах Віцебска і не набыць што-небудзь на памяць проста немагчыма, як і немагчыма застацца абыякавым да ўсяго, што прапаноўваюць мастакі і народныя умельцы. Шматгалосны задзвінскі кірмаш народных рамёстваў і мастацтваў разгарнуўся на ўсіх пляцоўках культурна-гістарычнага комплекса «Залатое кольца Віцебска Дзвіна». Вышыўка, кераміка, разьба па дрэве, саломка і рукадзельныя вырабы на любы густ. Міма матрошак і плеценых з лазы кошыкаў не праходзіць ніхто, заўважае Александр. Это с России лозу покупаем. А у нас нету такой лозы? У нас есть, она не такая. Чуть-чуть качество совсем отличается. Она должна быть более такой эластичной. Ну да, она вот просто крупная лоза. Вот. Ну, корзины тогда лучше получаются. То есть они по прочности намного эффективнее, ну, дольше служат. Знайшла прыхільнікаў свайго незвычайнага мастацтва і мінчанка Тацяна Васільева. Яе жаночыя ўпрыгожанні сапраўды ўражваюць. Яны выкананы са шкла ручной працы. Есть такое ремесло, называется лэмпворк. То есть специальные стеклянные палочки, прозрачные и непрозрачные, и смешение этого стекла на спице выплавляется украшение, бусинки, из которых дальше я собираю свое украшение. Вот все, что вы здесь видите, это все мое. Незвычайна і тое, што кожны можа скампанаваць сабе калье альбо бранзалет на свой густ. На кірмашы магчыма ўсё. Тут і падкажуць, і раскажуць, як, да прыкладу, адрозніць натуральныя каштоўныя камяні ад штучных. Вот этот вот зеленый камушек – это хризопраз. Хризопраз сейчас очень редок, и потому что в погоне за природными ископаемыми его выбрасывали в отвал. А потом то, что сейчас находится, зачастую рассыпается в пыль, когда поднимают его из шахты. Поэтому он ценится знатоками-любителями, он ценен. Бадай нікога не пакідаюць раўнадушнымі аўтарскія работы. Ці гэта ўпрыгожанні, незвычайныя сувеніры альбо маляўнічыя карціны. Людміла Жукава працуе са скурай і акрылавай фарбай. Вось уже пяты год запар прывозіць на «Славянскі базар» інтэр'ерныя работы, якія дапамагаюць стварыць камфорт і прыгажосць у доме. Каждый покупатель находит для себя или там цветы, или в прихожую что-то, в квартиру. Ну, в интерьер каждый найдет что-то, ну, частичку моих, как бы так, моего внутреннего мира принесет в свой дом. У горадзе майстроў магчыма знайсці ўсё. Мека для калекцыянераў. Ды і любы можа задаволіць свой інтарэс і проста адпачыць душой. Чтобы если упал, кто-то руку подал, а еще находить, а не только терять. Пазнаёміцца з беларускім народным мастацтвам сёння можна бадай у кожным куточку Віцебскай вобласці. Свой дом рамёстваў дзейнічае ў кожным раённым цэнтры. І зараз я з задавальненнем вітаю нашых гасцей. Гэта кіраўнік, дырэктар гарадоцкага раённага дома рамёстваў і фальклору Марына Гушча і майстар Вольга Рэут. Гэта нашы пастаянныя ўдзельнікі фестывалю мастацтва «Славянскі базар», пераможцы шматлікіх конкурсаў. І я думаю, што якую-небудзь перамогу, узнагароду яны прывязуць і сёлета са «Славянскага базару». Гэта так? Конечно. Расскажите, як прайшла гэта свята ў гэтым годзе для вас? Для нас в этом годе свята прайшло вельмі ўдзячна. Удала, можна сказаць. Мы, па-перш, заваявалі в этом годзе гран-пры за калекцыю нашых традыцыйных касцюмаў. У нас былі не толькі касцюмы, якія мы займаліся раней, это вышыўка, ткацтва, але ж і былі касцюмы новыя. Зроблена калекцыя вельмі багатая па набойцы, віцебскай набойцы. Вось, Ольга раскажа более падрабязней аб гэтым, о калекцыі нашай па набойке. Что такое набойка? Распавядайце. Набойка — гэта вось на нас саяны у гэтай тэхніцы. На сінім фоне рабілася набойка краскай узораў. Набойку зрабіў наш майстар Іван Каратаеў, ён зараз прысутнічае ў студыі. Потым пазнаёмім вас з ім. Ён выразаў набойку, ён рабіў Дошкі. дошкі, на якія наносілася фарба і набівалася на тканіну. Потым шыліся саяны, спадніцы, хусткі. І вось вышываліся рубахі, і мы прадстаўлялі тэатралізавана, ўсё добра, яскрава на Славянскім базары. А што гэта за фарба, якой вы малявалі? Ну, гэта ж не сапраўдна не гуаш, нават нешта спецыяльнае. Дело в том, что раней зусім по-другому это рабілася. Мы, это получается не настоящая Не набойка, да, аутентичная это техника, Спроба аднавіць, я так разумею. Было траўленне, калі Траўленне, да. старадаўняя тэхніца. Но у нас няма такой магчымасці сделать траўку такую, а фарбамі таксама наносілася. Акрылавымі. А зараз няма тых фарбаў, якія раней наносіліся. Мы з сучаснымі фарбамі акрылавымі па тканіне наносілі гэтыя вот. А узоры Імітацыя. на набойках старажытныя. У нас в Гарадке працаваў майстар Шутаў, і он сам быў з Цвярской губерніі, у няго была маленькая майстэрня, ён там адзін працаваў, рабіў набойку, вельмі добра шло гандлярства гэтымі тканінамі, ну а потым правялі чыгунку ў Гарадок з Ленінграда, і гэта заглохла. А як аднавілі, як Творчасць. вы знайшлі гэтыя матэрыялы, таму што калі вы кажаце, што узоры аўтэнтычныя, якія былі і раней? У музеі была Книга была, кніга мы с книги взяли, мы 29 Да. года 29 выдання. года, да. І з яе мы знайшлі Образцы вот эти все, узоры. да. Ну, я прапаную, калі вы у нас сёння ёсць майстры, якія апрануты ў сапраўды гарадоцкія строі, мы можам іх разгледзець і у чым адрозніваюцца, напрыклад, ёсць дзявочы, так і жаночы строй. Давайте паглядзім, папросім нашых дзяўчат устаць і распавядзіце, калі ласка, у чым адрозненні і чым дзявочы строй гарадоцкі адрозніваўся ад жаночага. Ну, ось наша майстар Настасья Савасцеева прадстаўляе святочны касцюм замужняй жанчыны маладой. Она пошила сабе саян, вышила рубаху вельмі красивую. Саян — гэта спадніца і вверх сшытая наподобие сарафана. Сарафана Так, рускага. так. На Гарадоччыне, Ось гэта на Гарадоччыне насілі такія саян. Таксама мы з Марынай Леонидовной у саянах. А вось касцюм дзявочы — гэта сарафан, так называемый, на вілачцы. Калі ззаду мы паглядзім, там ззаду такая вілачка располагаецца. І вось дзяўчаты насілі именно такія сарафаны. Ну, Гарадоччыне. упрыгожвалі, талия такая тонкая. Вельмі становіцца. крой такі ладны рабіў дзяўчыну, вельмі прывабны і А красивы. Да, для красивый, хлапцоў, да. якія былі варыянты ўпрыгожвання? Ну, мужчынская рубаха, она традыцыйная заўсёды, але мы знайшлі, што па ўзору именно з набойкай была чырвоная рубаха. Так, звычайна, былі белыя, шэрыя рубахі, вышытыя краснымі ніткамі, а тут была белая набойка па чырвоным фоне. І вось мы прадставілі, наш майстар Іван Каратай, ён прадстаўляе такую рубаху. Ён сам рабіў гэту набойку, і вось Марына Леонидовна дапамагала, была вдохновителем усей гэтай працы. А гэта сапраўды, што паясы паказвалі нават статус чалавека, што яны паказвалі яго прыналежнасць да нейкай сям'і нават? Ну, конечно, у кожным раёне былі свае паясы, но дакладна мы, конечно, гэта Уже не ўжо ведаем. Не ведаем, але у нас ёсць, вот Марина Леонидовна можа прадставіць адноўлены, аўтэнтычна адноўлены пояс гарадоцкі. Юшкова Наталья аднавіла, і 3 годы таму назад і на першае месца займала за гэты пояс. Таксама на Это славянскім падвойнае базару. ткацтва, падвойнае ткацтва. І яно вельмі складанае, і саткаць такі пояс і разабрацца ў яго ткацтве вельмі складана. Але ж яна вот разабралась і саткала. І ён такі вот пышны, плотны, то есть ён такі вот, маеце, што он і тонкі, І пляценне двухсторонний, такое двухсторонний складанае. узор. То есть она, вот это у нас на Городочине вот існавалі такія паясы. І она вот аднавіла, Быў знойдзен, так, То есть знойдзен на такі пояс? Витебщине мало где такие ткутся. Вось. Вот на Иване Каратаевой, Ванечка, встаньте, пожалуйста, покажите. Вот сейчас у нас девочка молодая Таксама пришла. працягвае Она гэту традыцыю. Соткала по узору Витебского краязнаўчага музея. Вот она соткала, обновила такі пояс. Вот буквально недавно. Пояс Для конкурсу, Да, перед для конкурса, да. славянским базаром. У нас якраз. на конкурсе было представлено более 20 костюмов. Вось мы там и были тканые рубашки, и тканые штаны, и постолы мы зрабілі. У нас майстрыха. Абутак такі. Да, абутак зрабіла Ірина Шалаева, нам дапамагла. То есть весь коллектив работал як муравейник. Я так разумею, што да славянскага базара дом рамёстваў рыхтаваўся бодай цэлы год. Не, мы ну, рыхтавались где-то полгода, и поэтому у нас было мало часу, и мы так працавалі все натхненно и быстро. Поэтому у нас как бы это. Таму што у нас кіраўнік такі добры, она никому не дае посидеть, да, сядзець, сложивши руки. Не поэтому, потому что у нас такі калектыў добры, які, ну, все рабілі сваю працу, і адначасова мы все рабілі. І у нас так получилось, як тандем, что мы все адначасова зрабілі, і такая вось калекцыя цудоўная получилась. Я все. А які калектыў, якія майстры, якіх накірунках працуюць сёння ў вашым доме рамёстваў? Ой, майстроў у нас много, и все, бодай, Все хорошие, выбітныя. Да, яны все майстры з вялікай літары, потому что вот возьмем Ольгу Рэут, она у нас майстар по соломоплетению. Першае месца заўсёды на славянском базаре, то есть она майстар по костюмам, все костюмы, распрацоўкі, все яна шые, она заўсёды дапамагае ўсім, як што должно быць, які крой, она дасканала ўсе кнігі изучае, она бадай все ведае, якія все бягуць і спрашивают, а як так, а як Можна так? Яна апрануцца па-сапраўднаму, па-беларуску, па-гарадоцку, калі звярнуцца да Волі. Потым у нас вот, Нарце, паглядзіце, яе калекцыя, вот яна ў гэтым годзе зрабіла калекцыю саламяных кукол. Гэта лялькі выраблены не мной, гэта лялькі выраблены кружкоўцамі. Ну, пад Яны вашым займаюцца ў кіраўніцтвам. нас Дзеткі і прыходзяць, дзеткі, таксама вучацца. Дарослыя, дзеткі вучацца, потым яны вырастаюць у нас у доме рамёстваў, прыходзяць да нас у другім класе і растуць з намі. І потым некаторыя з іх паступаюць у вучэбныя установы у Віцебску тут. Ну а я маёй працы это вось шляпы. Я вельмі люблю рабіць галаўныя уборы, это традыцыйныя і Брыль у сучасныя. нас тут і мужчынская таксама Это вот. моя любимая праца. Вось. Таксама у нас у гэтым годзе быў конкурс по лазаплетенню. І ў намінацыі традыцыйны хатні выраб Сіманкович Василь заняў Ваш першае майстар месца. Да, таксама, наш так? мастер знакаміты на ўсю Беларусь. Ён прымае удзел во всех конкурсах, во всех выставах. Вось, і я могу показать яго, вот, вось я взяла одну только один кошик, Кошик. Да, прадэманстраваць яго, які ці цудоўны. Ён зроблены по образцу. У нас такі быў Никита Агеевич Караўцоў. Краўчанка. Краўчанка, да, Краўчанка, прабачце. Ось. І ён зрабіў в абразцу такі кошык цудоўны. Чаромхі. Да, у яго было некалькі ад вялікага да маленькага вот, калекцыя. Ну, вообще настолькі майстар разнапланавы, у яго і лапці плетёныя, і кошыкі. Ён жа і працуе і з саломкай, і ў яго также спіральнае пляценне. Хочется еще отметить такую майстрыху, таксама знакамітую, Гаравую Людмілу, якая вырабляе такія цудоўныя рэчы і аднавіла у нас спіральнае пляценне. І я считаю, сейчас на высоком узроўні, і нам уже представлять свои рэчы на Выключная любой тэхніка, выставке. і яна таксама яе перадае, я ведаю, так? Дае Она таксама передае кружку. шмат. Ну, про тое, что к нам ходят и дети, и дарослыя на кружки, это отдельная тема, можно сказать, сильно много, потому что І інваліды займаюцца у Васіля Павловича, і дзеткі, і Ну, можна сказаць, дарослыя. што ўвесь гарадок аб'ядноўвае, гарадоцкі раён аб'ядноўвае дом рамёстваў. Да, у нас больше 200 человек занимаются, и детей, и дарослых в гуртках. Ой, ось положено 15 человек, а ходит 35. Вот, поэтому у нас А как вы ведаеце, у рамках жа славянскага базара праводзіцца традыцыйная ярмарка майстроў, канешне, і заўсёды асаблівасць гэтай ярмаркі ў тым, што праводзяцца майстар-класы. Што вы паказвалі, чаму вы навучалі гасцей горада? Вы ж не маглі нават прывесці ў Віцебск ткацкія станкі, але нешта вы паказвалі. Раней привозили станки. Нават так. А, ось в этом годе у нас мастер-класс был по резьбе. Иван показывал Каратаю. И таксама Ольга Реут показывала мастер-класс по соломоплетению. Вось у нас такие были Скажыце, калі мастер-классы. ласка, калі ўжо пачалі размаўляць пра станкі, я ведаю, што ў вас ёсць нейкі унікальны станок у доме рамёстваў, і у кожным раённым доме рамёстваў ёсць такія майстры, такія тэхнікі, якія робяць яго унікальным. І ў вас гэта, наколькі я ведаю, гэта ажурнае ткацтва. Да. Распавядзіце, што гэта за станок, як гэта выглядае. Ну, станок маленький, які можна перевозить на выставы, на какие-то фестивали. Ён удобны для працы. А на гэтым станке я раблю розныя рэчы. Вось, напрыклад, вот такія вось ажурныя рушнікі. Ажурнае ткацтва, ну, складанае. Яно падраздзяляецца на тры віда. Вось гэта у мяне, я дзяржу сложнейшее ажурнае ткацтва. Оно Для сапраўдных майстроў, да, тонкая сложнасць. праца. Яго, конечно, расказаць в словах гэта нельга. Вельмі трэба паказаць яго, як ну, тчэцца. А тчэцца, ну, як бачыце, Гэта гарадоцкае, так, ткацтва? Да, гарадоцкае. У нас у Гарадоцкае. музеі вельмі шмат абразцоў тканых рушнікоў. І вось адтуль я беру абразцы і тку. Я нічого Вы вучыліся у некага гэтаму, ці вы самі засвоілі Не, гэта ні ў кого ткацтва? не училась. 10 дзён я училась, ну, у колледже толькі ткаць. Ось такія рушнікі браныя, выборныя, пераборныя. А ажурнае ткацтва — это мне пришлось самой разбираться в ём и вот такую тэхніку адрадзіць. Як гэта атрымалася? То есть вы ўбачылі ў музеі гэтыя Убачыла ў музеі. У рушнікі? музеі вельмі шмат абразцоў, і у мяне А якога яны часу? Гэта Ну, 20 стагоддзе? Конец 19, пачатак 20 стагоддзя. Вы знайшлі, вас уразіла гэта, і вы самі ажурнае вырашылі. ткацтва, ну, не ведаю, каго яно не ўразіць. Паглядзіце, якая цудоўная рэч, яны все светятся, і разрэжаная структура, якая просто, ну, вельмі прыгожая. Таму і называется ажурная, Ажурная, што яны да. лёгкія, А наш нагадваюць край такую Гарадоччына, павуцінку. Север Беларусі, і у нас почти што ўсе рушнікі маюць невялікі арнамент. Арнамент такі вот скромны. Вось паглядзіце на эти рушнікі. Ну, гэта вот самыя такія, мы привезли самыя Яркие. такія яркія, да, рушнікі. А в основном яны такія вот белыя Стрыманы. рушнікі. А ўвесь Да, арнамент, ён аўтэнтычны ці ёсць некаторыя рэчы, якія вы самі прыдумваеце і набіваеце, таму што яны вам падабаюцца? Калекцыя ў краязнаўчым нашым музеі настолькі багатая, што самому прыдумваць ніяк не получается, Неабходнасці. потому что я только тку то, что там знаходзіцца. Гэта І такая каб хапіла спадчына. мне жизни саткаць тое, што там ёсць. Уже думаю, што наши ученикі, яны пачнуць что-то уже рабіць новае і развіваць традыцыі. Скажыце, а гэта ажурнае ткацтва, вы прадстаўлялі з ім Беларусь не толькі ў нашай краіне, а за мяжой. Распавядзіце, калі ласка, дзе і пры якіх абставінах? Показывали шмат дзе. І мы былі ў Польшы, ў Любліне на Ягелонскай ярмарке, былі ў Венесуэле, показывали там же рушнікі з станком. Шмат дзе былі, і ў Мінску, у России былі, у розных гарадах. І не толькі ў Расіі. Сціпла Марына не распавядае. Марина у нас шмат поездила и по городам Беларуси, и частенько ў Мінск завітала, но вось калі была ў Венесуэле з дэлегацыяй, тады она прадстаўляла вось гэта ажурнае ткацтва, все наши рушнікі, і тканыя, і вышываныя. Паглядзіце, якія у нас вышываныя прыгожыя рушнікі. Наша майстрыха Міснікова Татьяна Владимировна, она аднавіла таксама у нас на Гарадоччыне вось белым по белому, гэта таксама вышыўка. Пераведь. Пераведь, белым по Пераведь. белому Да, называется. вышивка. У нас были рушники не только вышитые красным и черным, а полностью белые, Белые, да. были вышитые рушники. И ось один з таких рушников на Славянском базаре у нас купила Зыкина, вышитые нашей Мисниковой Татьяной. Да. А наши рушники с такими девочками прыгожими, и у всех уражают. Настолько они Она нравятся. взяла Да, гран-при красиво. На подобном рушнику, так само на удзельнічала ў Славянском конкурсе. базаре, да. А колеры, які ўжываюцца, гэта белы, Красный, чырвоны чырвоны і і чорны. чорны. І ўсё. чорны. Больш Яшчэ ніякіх. магло быць у нас вышыўка, вось у нас касцюм прадстаўлены, вышыўка чырвоным колерам і сінім. Синим и Синим. желтым так само. І жоўтым. І вось Таксама такі. тканая у Марыны Леонидовны, это она сама соткала гэтую Кашулю. рубаху. І вось эти узоры таксама аўтэнтычныя былі у нас у раёне Стаек. Вось такія вот Кашулі. каляровыя кашулі. Да. Ну, я хачу яшчэ дадаць, што гэтае ажурнае ткацтва, якое прадстаўляе Марына Гуша, занесена ў спіс нематэрыяльных каштоўнасцей, так, нашай краіны. Беларусь. Так. Яшчэ пазнаёмімся падрабязней з Гарадоцкім домам рамёстваў адразу пасля нашай афішы. В музыкальной гостиной пройдет выставка иллюстраций Михаила Шемякина книги Владимира Высоцкого «Две судьбы». Цикл сатирических рисунков художника по мотивам поэзии его друга Владимира Высоцкого – это итог шестилетней работы Михаила Шемякина и, по его словам, своеобразный художественно-графический памятник Владимиру Высоцкому и его творчеству. Это 42 листа по числу лет, прожитых поэтом, и двойной портрет художника и поэта. Начало выставки в 10:00. Витебский краеведческий музей представляет выставку «С любовью к Белоруссии». Экспозиция даст возможность познакомиться с подарками от глав государств, дипломатов и общественных организаций главе государства и белорусскому народу. На выставке будут представлены редкие награды, памятные сувениры, фрагмент корпуса подводной лодки «Курск» из России, макет космического спутника из Китая, золотой диск с изображением фрагмента барабана культуры Донгшон из Вьетнама и многие другие, а также с произведениями искусства, миниатюрными книжными изданиями и фотографиями. Выставка работает с 10:00. Культурно-исторический центр «Золотое кольцо Витебска-Двина» приглашает на выставку работ детской школы народных ремесел Архангельска «Сказ о ремесле русского севера». Вниманию зрителей будет представлена художественная резьба по дереву, художественная обработка бересты, резьба по кости, северная вышивка, лоскутное шитье, роспись по дереву, керамика и художественная обработка корня. Начало выставки в 10:00. Художественная галерея «Стена» представляет выставку украшений ручной работы Юлии Ободовской «Плынь». Для изготовления своих работ автор использует уникальное вещество – металлическую глину. Данный материал состоит из мельчайших частиц драгоценных металлов. При термической обработке связующее вещество выгорает, оставляя чистый металл – бронзу, медь и серебро. Начало в 11:00. Национальный академический драматический театр имени Якуба Коласа представляет комедию в двух действиях «Дивная миссис Сэвидж». Трое наследников богатой вдовы запирают ее в сумасшедшем доме и изо всех сил пытаются выведать, где спрятаны несметные сокровища. Чудная вдова заставит алчных наследников пойти на безумство ради призрачных миллионов. А сама получит возможность взглянуть на мир по-новому. Начало в 19:00. Гэта «Вячэрні Віцебск», і мы працягваем знаёміцца з унікальнымі майстрамі гарадоцкага раённага дома рамёстваў і фальклору. Мы ўжо расказалі пра ткацтва, расказалі пра вышыўку. Яшчэ ў нас ёсць майстры, якія працуюць зараз у нас у студыі і прадстаўляюць іншыя накірункі народнай творчасці, якія ёсць у вашым доме рамёстваў. Распавядзіце, калі ласка, пазнаёмце нас і распавядзіце пра Это наши молодые майстры, якія, Надзея наша. якія, да, у нас вучацца, і мы вучымся ад іх прыткасці. Вось. Ну, майстры, если... Может, Ольга Леонидовна скажет мне. Савастеева Настасья, это наш специалист, методист по фольклору. Таксама она занимается вышивкой, працай с кожей, с природным камнем таксама. Зараз она прадстаўляе вышивку. Вось рубахі вышываныя, она таксама удзельнічала ў гэтай працы. Потым А прабачце, а калі вышываецца рубаха, вышываецца нейкая частка, а потым гэтая частка прышываецца, як нават Так. частка? Спачатку раскрой ідзе, Дэталі, раскрой да. вельмі просты, все прамавугольнікі, квадраты, потым вышываюцца асобныя часткі, І потым гэта ўсё- шьецца, да, все сумесна. Картаю Иван, які займаецца разьбой. Ён сейчас робіць такую маленькую скульптуру, только пачаў такую працу, але ж ён еще займаецца роспісю па шклу. Таксама ён зрабіў больш за 5 дошак набойкі, якія ось вы бачыце на нас, касцюмы набіты. Далей майстар маладая, только еще 4 месяца к нам пришла, працуе. Это Анжелика Федорова. Федорова, да, яна вось ад Ірыны Шылаевай, ад нашага знакамітага майстра, які займаецца свістулькамі. І першае место І на народнай в этом годзе, цацкай. да, у Дубровна быў международны конкурс по свістулькі «Соловейка», і она там заняла першае место хатняй калекцыі. І вось майстрыха наша маладая Анжеліка учыцца ў яе вось такімі вот прыгожым свістулькам. Не магу не вырабляе. запытацца у Івана. Іван, перад вами нават ёсць мікрафон, можете яго ўзяць. Што гэта, хто гэта будзе, што гэта за дзядзька такі у вас атрымоўваецца? Ці вы яшчэ не ведаеце, у вас будзе потым час прыдумаць? Зараз, в принципе, творческий процесс нейкі, некая аўтэнтычная Форма. фігура. Вот. Дед. Дед. Дед, Ну, да, нейкі старец, дед. Дед. Нейкі Сімвалічна. Ну, і я не магу не Добра. спрасіць у маладых майстроў, гэта вельмі цікава і вельмі ганарова, і вельмі прыемна тое, што моладзь працягвае гэтай традыцыі, працягвае працаваць гэтым матэрыялам аўтэнтычным, з дрэвам, з глінай, тое, што на Беларусі было спрадвеку. Чаму і як так атрымалася, што вы пайшлі ў гэту працу, справу, ў гэтую творчасць? Ну, у мяне вроде все мои продкі чем-то занимались. Вот. Мой дед писал картины. Вот. Другі дед занимался резьбой. Вот. Ну, Сямейная трэба было традыцыя. працягваць. Семейная Да. традиция, да. Вот. Потому я стал Таксама вырашылі. Да, Ваня у нас працаваць, да, і- творчы такі чалавек, ён вельмі ў пошуках постоянно и что-то его робіць. Вот направили, Иван, а вот вы буквально сами ж- недавно его направили на резьбу. И он же заканчивал колледж, и у него там была именно профессия по резьбе. И ось набойка это так побочно, а вот резьба это основное. Мы спадзяёмся, что он в будущем будет резчиком именно по традиционной, по вот инситной резьбе. Думаю, так. Вось вы нават сказалі, што Іван заўсёды ў пошуку. Адкажыце, калі ласка, вы самі шукаеце тыя кавалачкі дрэва, якія потым стануць нейкімі фігурамі, як вы загатавліваеце, колькі вам патрэбна, не ведаю, на год, на месяц, каб працаваць, нешта сапсаваць, выбрасіць, новае зрабіць? Ну, да, сами збираем в пошуках. Вот. Ну, Шмат толькі пачалася, таму мы яшчэ ў аб'ёмах для працы з Яшчэ нават гуртком не ведаеце, колькі вам. загатаўлівалі, Што да. знайшлі У городском парку зрезали липу. Вот Вы? пошли. Вы Нет, зрезали? не А, не мы. Мы пошли, собрали. Некалькі кавалкаў Конечно, чаму прападаць? дравясіны, да. І Конечно. вось яна должна высохнуць, а потым уже яна паддаецца разьбе. Ну, в асноўным ліпа Ліпа больш используется, падыходзіць, да, так? падыходзіць для разьбы. Ну і хочацца колькі словаў ад дзяўчат пачуць. Чаму вы выбралі кераміка і вышыўка, не толькі вышыўка, так? Калі ласка, мікрафон перадайце. Ну, здравствуйте. У меня тоже все начинается далеко от предков. У меня бабушка, прабабушка были швеями. Вот, и меня бабушка моя родная учила вышивать. Вот, и оно пошло, пошло. Я понимала, что только меня к этому и тянет. Я отучилась много где, именно вот что связывает меня с шитьем, с вышивкой. Вот. И так я попала в дом ремесел и очень даже рада Настя этому. в гэтым годзе скончыла наш універсітэт і дыпломы абараняла вось па вышыўцы. Па вышыўке, художна-графічны факультэт. Вось, так што яна ў нас якраз дыпламаваная спецыяліст. Настя, спецыяліст вельмі. А вам бабуля перадала які-небудзь арнамент, як сёння кажуць, фірменны, асаблівы, які ў вашым родзе існаваў, які толькі яна і нават зараз вы ведаеце? Ну, я не скажу, как бы все же узоры, все узоры, они, особенно вот белорусские, российские, они перекликаются. И самое первое, что я училась, это вот именно вышивать вот такую вот зорочку. Да? І гэта Вот. складана? Гэта самае складанае, таму Ну, што тогда зараз гэта папулярна. Нават у нас на тэлеканале вось ёсць гэтая зорачка. Тогда мне было очень сложно. Добры Она быў именно. Да. настаўнік Татьяна Місникова, вось яна і учила, каб з двух сторон было. Вот бабушка меня учила, чтобы был крестик на лицевой стороне красивый, а именно когда я попала работать, вот пошла в дом ремесел, наша мастер Татьяна Мясникова, она меня уже научила, чтобы и с обратной стороны было красиво. Можете даже посмотреть, как с обратной стороны все ровненько и красиво. З двух Ну, так, я бакоў. бачу, Да, нашым бачыце? тэлегледачам не Класна, вельмі добра так. бачу. Ну, сапраўды, ўсё прыгожа. Да, всё Вот. прыгожа. Ну, Ну і майстар, які толькі прыйшоў працаваць у гарадоцкі дом рамёстваў, якія ў вас уражанні ад калектыва, ад той атмасферы, якая ў доме? Ну, мне очень нравится. Я очень счастлива, что я попала в дом ремесел. Хотя произошло это случайно. Вот, а училась я тоже на гончара. У меня бабушка была гончаром. Дома у нас рядышком был карьер с глиной. Я частенько в детстве лепила что-либо. Вот. Ну и, закончив школу, я решила, что да, надо идти на керамику. Да, с Анжелой у нас вообще случай. Господь Бог послал ее. У нас человек ушел, и буквально на Я следующий шла день мимо. она к нам пришла. Ну, это вообще было. Я встретила Ваню и выяснилось, что да. Что у нас есть Нужен Она гончар. как раз так здарылася. Месца знайшло чалавеку у той момант, калі патрэбна было. Да. Ну і трэба яшчэ сказаць, што калектыў і гарадоцкі дом рамёства і фальклору мае высокую награду прэзідэнта Рэспублікі Беларусь за духоўнае адраджэнне. В 2007 годзе У 2007 годзе. атрымалі мы такую прэмію. Ну, атрымалі, думаю, заслужана, таму што калектыў Вялікі калектыў вялікі сёння, так? калектыў і кожны майстар вялікі, можна сказаць, на сённяшні дзень, таму што мае багатыя калекцыі у сваёй тэхнікі, мае шмат вучняў. І я ганаруся сваім калектывам, і я вельмі удзячна яму, особенно вот гран-пры, это только яму благодаря мы атрымалі, да, атрымалі І сёлета. такую вялікую І награду. дзякуючы грамотнай арганізацыі этого ўсяго працэсу, якім кіравала наш дырэктар Марына Леонидовна. А якія яшчэ фестывалі, конкурсы на працягу году вы наведваеце? Гэта ж не толькі славянскі базар, правильно? Ну, традыцыйна это у Мінску вясновы букет. Мы кожны год туды ездзім і дэманструем майстар-класы. У нас у калектыву сем чалавек, якія маюць званне Член Беларускага саюза майстроў народнай творчасці. Вось, і мы ездзім, хто калі можа. Ну, а у гэтым годзе мы уже чацвёрты раз займалі першае месца сярод дамоў рамёстваў. Вось такія у нас за прадстаўленыя вырабы на гэтым да, і свяце. майстар-класы. Карацей, варта наведаць Гарадок і варта абавязкова зайсці ў цэнтры гораду, так, знаходзіцца Да, в цэнтры ў цэнтральнай гораду. частцы дом рамёстваў, адшукаць сцежку да яго вельмі лёгка і абавязкова трэба пабачыць. У нас раней было старое здание, и там не было ни воды, и топились печки, и нам было там, Нязручна зусім, да. так? Ніякіх удобстваў не Але ж было. мы так працавалі і былі заўсёды заметны сярод другіх майстроў. А цяпер у нас благодаря дажынкам. Калі у нас были дажынкі, нам адрэканструировали полностью здание. Теперь у нас у кабинетах есть и вода, и свет, вытяжки. да. То есть усе Утульна, умовы для як працы. дома. Да. Вельмі Цудоўна утульна. працаваць і прыемна і гасцей сустрэць. І я думаю, что приезжайте к нам все, хто нас ведаюць і не ведаюць, мы всех сустракаем, потому что к нам кто приезжает, всегда, ну, рады, мы цёпла Гасцінна і да, цёпла сустракаем, да. Дзякуй вялікі. Абавязкова, я думаю, што мы з Іванам і са здымачнай групай «Вячэрняга Калі Віцебска» ласка, мы трэба вельмі будзе будзем рады. наведаць гарадоцкі дом рамёстваў. А мы дзякуй вялікі за размову. Мы працягваем наш эфір і зараз перадаем слова нашаму калегу Александру Карэнману і глядзім, хто патрапіў у тэлек сёння. Обувной холдинг «Марка» представляет. Побазарим с Каринманом. И повернулся к нам театр не передом, а служебным входом. И самое время узнать, что творится там, за кулисами, в кулуарах, ну или хотя бы здесь, в курилке, вон интересные ребята стоят. Здрасте. Hello, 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 hello. Здравствуйте, ребята. Говорят, что вы чемпион мира по интервью, Антон. Это правда? Вас не обманули. Какое вообще главное качество человека, который дает интервью? Ну, мне кажется, разговаривать. Пожалуйста. Пожалуйста. Да, здравствуйте, меня зовут Пискорский Антон, мне 27 лет, я из Москвы. А вы занимаетесь каким-то творчеством, да, всем? Или вообще всем, что ли? Да. И даже этим? И даже этим. Вы понимаете, о чем? Вы понимаете, о чем? Я нет, а вы? Я понимаю, о чем. Ну, чем? Расскажите, чем вы занимаетесь вот, в основное свое время? Во-первых, я ваш коллега. Так. Во-вторых... Тоже брейкдансер? Да. Даже видно, по-моему, стоит. Как бы зачем говорить очевидные вещи. Во-вторых, я пою. Так. Сейчас я заберу вас. В-третьих... А не в караоке? Вот, ну, увидите меня еще. Вы меня еще увидите. Вот. И, ну, собственно, Обычно так говорят, уходя. Вы меня еще увидите в закат. Уходя на сцену, так говорят. Если с нами... Никаких происшествий. Алкоголь не проносят артисты? Бывает. Бывает. Вам хоть чуть-чуть дают немножечко отката. Ну, ребят, такой вопрос. Если театр, по известной всем, так сказать, фразе, начинается с вешалки, да, то с чего начинается служебный вход театра? Итак, внимание, вопрос. С ключей. С ключей. С ключей. С ключей к чему? С пропуска. К Мерседесу? С пропуском. К гримеркам. В театре царит страшная атмосфера. Присутствует какое-то, знаете, такое театральное эхо. Можно сказать, театры. Театр, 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 театр. С вами разговаривает театр. Я не знаю, как здесь отвечают на звонки. Друзья, мы идем сейчас на главный парадный вход нашего замечательного театра имени Якуба Коласа. К этим самым знаменитым в городе колоннам. Здравствуйте. А почему мы так тихо разговариваем? Я не знаю. Друзья, ну что ж, славянка вовсю расплылась по городу Витебску, где-то даже заливает по краям. И я сейчас нахожусь в том месте, откуда по всему городу разлетается тот самый официальный фирменный запах славянского базара, рядом с мангалом. Друзья, сегодня мы находимся на улице Толстого, где просто невероятная масса событий. Это и марафон стихов, и какие-то контемпори артхаус постановки. Я не знаю, возможно, я ошибаюсь со стилем, но, как и любому человеку, мне свойственно ошибаться. Ведь это глупость, которая веселит людей, которая заставляет их улыбнуться во время просмотра нашей передачи. Это рубрика «Побазарим с Каринманом», и мы сегодня гуляем по городу. Погнали! Я смотрю, что у вас как-то все запутано. Вы в народных костюмах. Они пираты. Это вообще губка Боб. Там Баба Яга. Что у вас за сказка? Нет, славянская, нет, я вам объясню. Славянская сказка – это сказка на новый лад, получается. Вот у нас чисто старинная сказка, а они, наверное, какую-то сказку переделывали на современный лад. Это Полоцк. Они только отработали. А вы откуда? Толочин, Толочин. 12:40. Ну, привезли с собой на базар самый главный толочинский продукт или нет? А у нас сейчас какой продукт? А какой? Ну, какой? Толочинская колбаса. А вот у нас еще есть толочинский сок «Фрута-круто». Ну, толочинский сок мы пробовали. Он такой подбродивший, который... Нет, новая продукция. Каб ніколі не хварэць, маны каши лыжку. О, пошло, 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 поехало, поехало, поехало. Оп. Нам сказали, что вы сегодня будете петь шансонские песни. Это правда? Нет. Нет. Как нет? Ваши руководители сказали. Сегодня эти детки, наша изюминка в том, что они будут петь шансонские песни. Там Наговицына, Новикова. Нет. Что мы будем делать? Мы будем играть во что? Называйте. Игры. И душа моя рыдает. Ребята, добрый день, добрый день. У вас, я смотрю, куются монетки. Да, чеканятся. Чеканятся даже. Скажите, пожалуйста, ну вот деноминация прошла. Есть, естественно, монетки, которые у нас ходят в магазинах. Реально ли вас попросить немножко нам наковать нормальных денег, настоящих действующих? Почему? Ну вы же можете, ну. Нет, за это нас может небо в клеточку и штаны в полосочку. Это какая-то песня только что прозвучала. У нас как раз планируется на Славянском базаре концерт шансона. И там небо в клеточку. Что там в полосочку? Штаны в полосочку. А за то, что я выковал монеточку. Так. Я приехала из Финляндии и совершенно впечатлена сегодняшним событием, потому что, мне кажется, оно совершенно уникально. Когда происходит марафон стихов, это действительно достойно книги рекордов Гиннесса. Я в восторге от Витебска, я в восторге от Славянского базара. Хочу поблагодарить всех организаторов, особенно организаторов стихотворного фестиваля. Спасибо большое. Отблески звезд и грома, как сигналы Марса. Звон-гора! Это медовый, да? Нет, на меду? Хлебный на ячмень. Ой, очень-очень вкусно. Здравствуйте. Что это у вас за непонятная парочка? Зубр и грибочек. Это вот что случилось? Беловежская пуща. А, все, я понял. Я уже ненароком подумал, что только я вас вижу. Друзья, к нам в Витебск немножечко заехала Беловежская пуща. Вот она, вся целиком. Только не хватает зубра. Кусь, кусается. Это рубрика «Побазарим с Каринманом». И мы сегодня здесь с нашими друзьями. С зубром, с боровичком, с королевами Беловежской пущи, с мухоморчиком. И вот они все здесь танцуют, отдыхают. И что может быть лучше? Но это все веселье меня может закружить просто до невероятной скорости. Я улечу. Но улетать пока что рано. Мы переносимся на другую площадку в летний амфитеатр. До встречи! Что с душой моей? Славянский базар – это время, когда самое милое дело прогуляться по пешеходным улочкам и насладиться прекрасными видами. Ку-ку! Привет, друг мой. Напугал. А мне... А, это телевидение снимаешь или нет? Снимаешь уже. Так это прикол. Импровизация. Не надо бояться. Оператор должен быть прорывным, быть везде, даже чуть ли не лезть в это, в пасть дракона. Но главное трезвым все это делать. То есть мне надо сделать вид, что я не пьян, да? Он хотел. И при этом мы не выпили ни капельки рома. Так, вы выглядите превосходно. Единственное, что у вас сегодня несимметричные вот сережечки. Почему-то здесь больше, чем здесь. Это не сережки. Так, что это? Многие задают вопрос Джеку, что это означает. Так. Многие не знают. Про пиратов знают только то, что они пьют ром и ищут сокровища. Это как своего рода ордена. Каждая бусинка — это за что-то заслуга. Ну, где-то сокровище нашел, где-то кого-то обманул, если пират и тому подобное. Где-то А надурил здесь цыганку. начиналось, но оно потом добавляется. Что вы продаете? Что это такое? Украшение. Украшение. Так, вот, можно взять ручкой, можно попробовать? Вы знаете, оно, наверное, Привязано, заколото. да? Ну ничего, просто посмотрю. Это проволока. Это проволока. Вы Да, сами у нас их делаете? Да. Вы сами изготавливаете такие красивые штуки. Ну, Да. вы, наверное, обладаете огромным количеством свободного времени. Я так понял. Нет, это дополнительно к работе. То есть вы еще и работаете? Конечно. Приходите с работы, вместо того, чтобы на диван «Эть!», телек «Эть!» и спать «Эть!». Нет, вы начинаете вязать из проволоки, да? Конечно. Зачем же жизнь тратить на телевизор? А кто жарит котлеты, спрашивает наш оператор. Котлеты уже ночью. То есть вначале К утру, проволока, а к потом утру. котлеты? Первым... Сначала котлеты, потом работа, потом проволока. Ай. Первым делом, это котлеты. Ну, а проволока? Потом. Так, продемонстрируй нам чаши пения, пожалуйста. Просто я знаю только одну музыкальную чашу, это вот в песне Николая Баскова есть. Золотая чаша, золота. Так. Вот она закипает, закипает, снимайте быстрее. Так, вода закипает. Нет, ты просто трясешь воду и все. Она не... Да, я трясу воду. Смотри, а что это? Что это такое? Лечебная вибра... Слушайте, у меня гайморит, можно я лоб приложу? Ну да, стоит. Нет, выходит из чаши, из воды выходит, очищение воды происходит. Так, можно приложить к колбу? Лечись, гайморитик, лечись. Ой, все, я вылечился. Очень важный вопрос. Я хочу вам задать, что вы курите? Табак. Як сплавно, ясновельможный лыцарь, я палю люльку и тытунь. А как вам удается вот так вот закручивать усы? Сколько времени уходит на это? И сколько геля? Расскажите. Это специальный воск для усов уживается, и, ну, в принципе, они уже привыкли до того, как так расти, и сами уже... То есть вы уже не добавляете Не, воск? добавляю так, зранку став, там, коли на выше, там, том-чом, Можно немножечко попробовать ваш ус. Очень хороший ус. Но чувствуется, что немножко воска присутствует. Ну, это, да, это специальный Наверное, воск. со свечки. Не, это специальный воск для усов. Вы из Витебска, да? Скажите, пожалуйста, а у вас таких много, вот таких вот, в таких нарядах, или только в честь Славянского базара вы так оделись? Ну, у нас клуб историчной реконструкции Вархенторн, Центр культуры Витебск, и просто мы ранее на Славянский базар заезжали на разные фестивали международные, а в этом году так склалось, что мы можем выступить на корысть глядачам, нашим горожанам, гостям города, провести импрезы по... Вот сегодня будем мы проводить импрезы по фехтованию с глядачами. Завтра у нас будет импреза по фехтованию на рапирах тяжких, на сталевых уже своей группой будем презентовать. Будем музицировать, разные комичные сценки некие ладить, шоу. Ну вот это какой-то аттракцион, гостям просто дают Да, вот эти... да. Это мягкие палки, да? Можно одну? Да. То есть можно... Это называется тямбара. И на тренировках, как мечом там не пошкодить человека, мы уживаем вот такие штуки. И они досить больно бьют, По але почкам травм- боли, мне кажется, да. прилетают. Синяки добрые остаются, але Да. травм нема. Так, можно посмотреть? Да. Палец сюда великий. Ага. А можно, чтобы вы меня, вот знаете, как рыцарей вот посвящали, чтобы вы меня сейчас посвятили вот? Мост, ударованный мне маткой Боской и нашим праведным королем Жигемонтом, просвещаю вас трошечку рыцаря. Круто. Будьте пристойны, блюдите угоном и обороняйте женщин. Очень круто. Но сейчас возьму эту палку и пойду оборонять Жаншин. Мы нежные любя. Так, не до смерти, значит, я тебя завяжу, чтобы он у вас не болтался. Ты еще светит. Надевайте перчатку. Мне тяжело даже в шлеме, понимаете? Берите цимбару в правую руку. Так, перчатка. А, ой. Правша, левша. Чуть-чуть, да? Да, это все тренировочно. Давай сейчас просто в щит попьем. Ништяк, все. Чувствую себя средневековым пожарным, мне кажется, очень напоминает вот эта каска, у них точно такие же были. Вот. Ну а еще очень тяжело голове. Она у меня маленькая, одна, красивая голова. Очень жалко ее. Обувной холдинг «Марка» представляет. Побазарим с Каринманом. Вось такі пазітыўны, я думаю, яшчэ фестывальны настрой у Александра Карынмана, які завяршае наш сённяшні эфір. Ну вось такой атрымалася у нас размова. Даведаліся мы пра тое, як гэта ўсё адбывалася і ў горадзе майстроў. Канешне, гэта лишь невялікая Невялікі частка зусім, таго, да, што там кожны год адбываецца, кожны год прыязджаюць рамеснікі, кожны год прыязджаюць, праводзяць свае майстар-класы. Ну, у наступным годзе ўсё гэта паўторыцца, і Ну, нам я будзе хочу аб чым сказаць, пагаварыць і на да, што каму паглядзець. цікава, можа наведаць і раённы дом рамёстваў, які дзейнічае зараз у кожным раёне. І гэта такі цэнтр мастацтва нацыянальнага нашага традыцыйнага І гэта ўсё беларускага. дзейнічае круглы год, не толькі падчас базару. Да, каму цікава. Ну, зараз будзем развітвацца ўжо з нашымі тэлегледачамі. Так, ну і напрыканцы, як заўжды, у нас будзе яшчэ музычны падарунак з фестывалю. Вось. Ну а мы развітваемся. Добрага вам вечару, працягу вечара і да сустрэчы. Пакуль, пабачымся на тэлеканале «Віцебск».